Nyob zoo na, hnub no nyab thiab Lav Vis ob tug tuaj ntawm wb tsev no ces Lav Vis ua cov ntses, cov kees thiab cov no yog dab tsi nyab? Kuaj pas no lus Nplog. Ces cov no yog cov ntses, qe ntses na. Ces wb tseem npaj cov dib iab, cov puas hub noj qhob poob thiab cov los laws tej no noj ntxuag thiab. Hmo no mas peb noj qab heev. Cov no yog xuj pas npua ci. It's okay. Ces cov no yog kees, cov no yog cov kua, kua txob. ເຊົ້າລະ ເຮົາຊິລຸກລະເຮົາກັບບ້ານ. ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກລະ ມື້ອື່ນຂ້ອຍກໍມາ. Tag kis koj tsis ua lawm na. Tag koj mus hmo no, tag kis koj los txog ob tug tsis mus tsev. ແລ້ວກໍເຄື່ອງອະໄລທີ່ຢູ່ໃນບ້ານນະ ເຈົ້າໃຊ້ໄດ້ກໍເຈົ້າໄປເອົາມາໄດ້ ເຄື່ອງຈັກຍ່ານອະໄລ. ບາງທີມື້ອື່ນຂ້ອຍຍັງຊິໄປເອົາໂຕອັນນະ ອະໄລທີ່ວ່າມັນໃຊ້ໄດ້ນະ ກໍເກັບເອົາອອກມານະ. ใส่อะไรแล้วบ้าง ทำไมไม่อร่อยเลย ຈະຖ່າຍໃຫ້ຂ້ອຍກ່ອນ ຮະ. ພັກກ່ອນ. ມັນຈາງແລ້ວ ຈາງໄໝ ເຄັມໄໝ? ບໍ່ໄດ້ເຄັມ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໃນຖ່າຍໃຫ້ຂ້ອຍນະແປັບໜຶ່ງ. ພັກກ່ອນ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຖ່າຍແລ້ວໄງ. ກໍຈະຖ່າຍກິນແລ້ວກໍ ໄມ່ຖ່າຍກິນແລ້ວ ຖ່າຍແລ້ວ ແລ້ວກໍແຄ່ນີ້ນະ. ເອົາ ໄມ່ຖ່າຍຊູມໆກັນນະ ຖ່າຍວິດີໂອນະ. Hey baby, daddy ປຸນເຈເນາະ. ไม่เห็นแจ้งเลย ຖ່າຍເຍີະໆ ແລ້ວເອົາເພງໃສ່ ໄມ່ພູດກໍໄດ້. Noj mov na, nrog peb noj mov ua ke na. Noj qab heev. ยังไม่ได้ถ่ายเลย เฮ้ย ก็ไป original อยู่แล้ว ตรงนี้นะ ทำไมไม่แจ้งนะ เปล่าไว้ สีเหลืองคือลาวนะ ถ้าถ่ายเยอะแล้วก็เรียนทำวิดีโอ Lawv loj coj los ua cov kws poj niam peb wb noj xwb mas noj tsis qab li. Tsawg tsawg noj qab. Wb ua laj thiab muab ua xuj li no noj tsis qab li. Wb ces nyob tod ces noj, tej thaum ces nws niag ntxhais los nyiam nyiam noj cov niag ntses, cov niag ntses nyoos los ua sushi no na. Ib thooj ob nti. Qab tiag tiag, thiaj yog tib co rog rog. Noj qab qab tas li ces twb tsis tshua nyiam noj, tsis tshua nyiam noj tej niag zaub no. Nyiam noj. Lawv yeej nyiam li no, lawv cov muaj kab lawv yeej nyiam noj. Noj mov coob coob li no mas, noj ob peb leeg no mas noj qab. Lawv muab hu rov qab ntau li ntau. Yog, teb chaws no ces yog tias lawv kuaj tau ib qho koj ces yeej maj hu rov qab koj tiag. Kuv nyiaj, kuv nyiaj ntau. Qab tiag tiag. Ces muag rau tej tus txhob ua nyuaj nyuaj. Cas lub circuit breaker nyob tom koj hoob no puas yog, hoob koj los pw no puas yog? Ces cas lub ntawd Yog peb noj tsau tas lawm na. Peb noj mov tsau tas lawm na, ntsais mov lawm na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Ok, nyob zoo sawv daws, bye bye.